Yes, tuni na hiah, tuni takin ah mate, hun lem khat kinga na hiah, Pu Khum Mung, Zozum pan mate, amah ZCD ah CEC muan mahmah khat hi na, Zuen Zum mate, New York ah ZIUSA in a sak meeting hong kah, tua man ciang a hiah USA ah Zomi piamna mun tuamtuam hong phaina, tuni Florida ei Zomi innkuan te tawh kimu nuam ci-in ah hong zaksakna tungtawn tawh kipai thei makai hun khat tawh kipai thei ngai lungdam hang maw. Hi ta hun manpha hong piak lungdam hang e Pu Mung. Kei lungdam zong e. Tua ban ah ko hi ko lam pan mate tawm khat kineihsiatna mate ci ni, kinel kilahna mate, kipulakna hong ni, kei pen tu laitak Zomi innkuan Florida president mate makaipi ka sep laitak hi na. Tua le hiah Lawm Dong No, amah pen tu laitak ZIUSA ah board of director a tel hi na, mi 11 laka pa kha hi na, tua laka man amah let deuh pen Siamsin lam ah maw, Siamsin Forum ah makai mate, tu laitak amah khangno lam ah makai mate a sep laitak hi na. Tua le hiah ka giam ah Lawm Mang pen ko Florida ZIFW ci na, Zomi innkuan Florida EC kician mahmah khat le sport lam ah maw, makaipi a ka nei uh cih dan hi na. Hiah a gia pen hiah lawmte khat hi maw, hiah na ka na seppihte uh hi na. Hiah amah pen Pa Khup pen inntekpipa mate. Hiah Florida hausa pu ka ci uh hi. Hi na, tua ciang hiah video zaizai pa pen Pi Tang Mung mate. Amah zong EC khat hi, EC kician mahmah khat le tu kum 2018 Zomi innkuan Florida na advisor ka nei uh le a beisa 2016, 17 kum ah president na sem maw. Hi tua a gia ah Pu Mung mate, Pu Kam Mung pen tu laitak Zomi innkuan Florida vice president a sep laitak ci lai ko teng hi na. Tuni i kiholim thei lungdam hi na, tun nang tawh holim thei dih ci na, ena holim na mah ka dih la Lawm Dong No mate. Amah a pi na man a tuan bang bang mate. Hong dong hong kipat le ci mate, amah hong a piang e. Ai ve, lungdam e, President Pu maw. Tuni August 19 ni, zan 11 le minute 40 maw, Dallas, kei Fort Worth khua hi ta na, zong manlang sang nei, hi na, nang zong gim ni cin maw. And a masa na na minpi maw, na min, tua ciang i, ei lamah na khua maw. Tua ciang tua na na tenna tua mai ciang, tua ciang nang i biakna pawlpi hong gen thei hia? Kei pen ka min Khup Khan Mung maw. Ka pianna khua Saizang. Tu laitak ka tenna pen Zangkong ah Tamui Myone, Ciaumiang ah maw. Hi na, tu laitak ka pawlpi pen TBCY, Tedim Baptist Church Zangkong ah maw. Tu lai a member. Zi te dam lai maw, zi dam lai maw? Zi dam lai. A min bang le? A min pen Sui Lian Zing maw. Hi na, amah pen Suangzang khua pan maw. Suangzang khua pan hi na, tu laitak amah kumpi nasep nipi lo a om laitak maw. Ok, tate le? Ta li. Ok, sang kah la man khin? Sang kah la u pen pa pen nung kha, June kha hi na, MBBS man maw. Hi na, a zom pa pen college a zop san laitak. Hi na, a numei nu, a thumna nu pen tan 10 maw. A neu pen pasal hi na, tan 6 a sin laitak hi na, tapa thum, tanu khat. Ok, a u pen MBBS ahih ciang pil cih nai maw, a pil lote lut khol lo ahih ciang maw. Pasian huhna tawh a mat hong hoih dih lo ahih ciang, pai dih tawh tan 10 hong ahih ciang maw. Ai ve. A naute zong pil to lo dih maw. Pil dih a kilamen phot ai. Ai ve, lungdam ei, tua lungdam hoih mah ei, mi sung mi pil tawp lai maw. En tuni tawm cilik a dang bel tam ken man kei ni, nang hong kithei napi pen maw, nang a pan mun tawh gen leng nam vai. Nang bel nam nih hong kithei. ZCD pen maw tua a kipat cil a pen ZNC tawh a ki na kumpi na phiatsak ciang a, 2012 ciang a, party kiten kik thei, party matpung kisiau, ten kisiau kik thei a cih ciang a, mihing 17 bang kisam a cih ciang a, makaite na, ko pawl, Zozuma tutu pawl, lenmat thu ni, ci a hong zol ciang a, ko zong nainganzi zong a uk hi lo, zong a kihel ngei lo. Aw, tua leh i minam min tawh, Zomi min tawh party khat ding thei ding. Lenmat thu lua, thukim lua ngei cia ko Lengtong Kam Khente pawl hon khat tawh maw, Zozum tutu teng tham khan in a, lenmat thu lian nung ngei cia a thu hi na, tu tawh kiten. A kiten ciang a, Ko pen tua tawh a man ziau a, matpongte hong kia ziau hi sa in a. Tua nai lo in a kumpi lam pan nasia taka i tangthu hong dong maw, SB khawng, Lawaka ci khawng, Dakasa ci khawng, CID pan ci khawng, phuai nga a phuai liam khawng khat hong inn a hong pai in a thu hong sit ngekngek e maw. I tangthu teng amau a lamang e maw, i zaza kui i zaza uan teng. Pumawh sang buaihuai zaw maw. Buaihuai mahmah. Tua ciang na aw bang maw hi leh. Ei hi za i tangthu kilak khin maw kai teh. En hi cin nusia pai in lawmten tapung khawng na sem mawk hen la, kumpi na langpang mawk le ei teng hong kikai masa dih le cia. Ei bang le lut suak ven nei cia. Tu dong ana keu suak vet hong. Tua no nang le Kam Khen ta bawl ven tua ZNC hun lai kihel lian lo direct. Tu lai bel ko kihel lo. No Zo Zum kim a. Zo Zum. Zo Zum. In a yang tua 2020 ZCD a register ciang a kihel pan. Kihel pan suak. In tua khit lam gen ni na, tua tawm cip gen ni maw. Nang tua ciangciang bang kivakna ci mai ni maw. In a bang sem yang kong a. Kei pen tan 10 ka on ciang a Khalkha pai in a kumpi na sepsem na. Settuai lam a maw, Cina na. Cina na tu pan a 96 ciang a Zangkong pian. Zangkong a sem tu pan a 97 ciang a nasep pan tawp maw. Tute, tu khit te bel, bang cia sep thei bang bang hi mai, mu bang bang. MBBS khat mah maw. MBBS mah. MBBS, okay. Suak cih mai di e. Okay. Ai ve, nang pen MBBS a tuak, na tapa pen taktak suak ve maw. Ai ve lungdam ei, in bang maw te nang CC a kihel na i ciang, tua thu tawm gen ni maw. In 2012 pan tuna kum bang zai ta, kum 2015 no election nei tuna kum 8, kum 6 bang hi ta ding, 2016 ai ciang. In campaign pen 2013, 14 kiam a pai. ZCD te i buaipi pen 14 kiam a kipai di pen maw. Election mai ciang. Nang huhzawhna na nei a? Kei huhzawhna nei keng. Okay. Campaign lian maw. Campaign, a kei le advice khawng a kipan. Advice ti bel, ahi dan in. Tua mai na, party khempeuh ong nai i committee cih khat om ven maw. Tel keng tua pen bai ong nai committee pen. Tua i party te na ia me tua kisai a, committee. I zawh theihna. Zawh theihna ia committee maw. Oh. Ni na, bang cia, campaign zong tua kisai to ka ia. Oh, party, okay, okay. Campaign sama makai ding. Hi party na kawm zawh na nga committee. Okay. Tua committee a bel pa ina. Tua ciang Tedim a meeting pai. Meeting ka pai uh ciang. Tua pan tua, MP kusale lawng teng a tel kei leu. Tua pa in tua ciangin a campaign taktak te bel amah, party in zong fund nei lo. Tute, a kusale te zong la amau sum sika hong zui un ci zo lo. Tute ei le ei sum tua la amau kizui zo lo in. Kei lian bang bel a pai to zo lo, a zui zo lo. Kei le campaign a maw, lawmten bel a zui om mai a, khangno zui ten maw. Sum hang zong pa maw. Sum hang zong pa. Mi zong bel om del sam. Mi zong om kicing mahmah le lo zong. Ai ve. En tua i le, don na boi ma tu ciang koi. Don na bom le hong lut ziau ut maw. Ina, mi khempeuh hi a, ina hong lut ziau hi. A hi a subject i gen laitak maw. En tua i le, i tua ma deuh a i buaipi, i Zomi vai maw, i census vai. Tua in no CC ten vai a hi deuh khawng a, kei le kikum deuh khawng a, tua i census vai maw, Zomi 914 vai na. 914 vai maw, tak te, khat vei kikum ung ina, biakinn TBCY biakinn a maw. Thugenna khat nei ina. Nei ni ci ka kia vaihawm maw ciang ina, ko ka kikum masak maw bang hiam ci le Zomi i ciang ina, Khuano hei zong, Saizang hei zong, ya, Teizang hei zong, tu teng pek khat tek pan ina, thu gensak nin Zomi a pum khat na ni maw. Cia ka kikupsa uh hi ina. Hei a hun taktak te thu lawmten laih vat ina, tua danin gen khop um khol kei in maw. A yang bel, tua Zomi vai tua kisai maw, census vai, 914 vai zong, makaite na, sinpiakna, pulakna, khiahpiakna mah nei mah. Ai ve, hoi ve maw. En tua le tua hi, no 2012 pan tua mi 17 kim cin tua le CC pen. A kikhel le tua hi, tua kikal a mi thak hong lut ai kei le tua lai a te a paikhia ci hawm ia. Tua lai a tun committee a pen a pa nawn lo bang tua ka Lengtong Kam Khen mahmah i CC a ut khol lo. Ut nawn lo ha. Ut nawn lo tua pa kei. Tute Ta Cin a cih Khup Lam Cin maw, amah zong letmat thu pawl in aman CEC ah, U Khol Keng cin amah bang pa nawn lo cih bang. Ok, mi tu le mi 15 cian maw? 15 cian. Ok. CEC ah koi ci, no i in MP vai dong tam dong kei nin maw, MP ong in te MP vai thei nuam nuam le tua interview Pu Thang No ke interview na MP te kicing mahmah maw, MP te kikoi ci te bang zan ngah ci te bang tam dong kei nin, tam gen nuam kei nin maw. I CEC i nasep dan i kitam gen pen in. Tua i le tua no a cian lai teng in na kimu maw le nia. No i leadership, no i kimakaih zia kua, president dan, secretary dan, koi dan, pan kipiak zia koi dan a. Panmun kipiak ciangin pen, a thu a pen, nidang pek a na buai pen, ZNC lai pek a, tua i gam kikhel ma pek a, amau a hun bit a, a na kipia pen Sin Ni Pa tawh, Kam Lian tawh, tua Zam Mung tawh. Lian bek mah a cianin tu lo ko Pau Lun te pawl ko a dang teng bel tua ZCD hi dih cianga ong zot tawm te hi le lim maw. In bang mai le cina Sin Ni Pa bel president tai thei lo maw. Kua man zong tu dia zong kitel di zong a kul lua tua Kam Lian le Zam Mung bang le secretary amau gen. Secretary ni om maw? Ni. Hi na, a yang ka kiphuai ute Pau Lun zong secretary thum behlap. Secretary tua thum le president khat. Ok. I na seppih pen uh bang? CEC ten. CEC ten seppih cih pen, census vai pen a thu in kisem ven cin maw. Tua ciangin a camping vai hi na. Ko member te pawl bang bel, president, secretary te na tua meeting nei ni ang cih leh pai hong sap kei leh lah, ei, CEC a ni tawh, ei sap kuan om lo maw. President, secretary in hong sap leh pai. Hong sap pai zawh leh pai, pai zawh kei leh pai lo. Ok. Ina hong sap ciang bel kihanciam. Mahmah a kihanciam hi. Meeting maw gen pen? Meeting. Ok. Meeting kum khat a bangzah vei kim nei? Meeting pen 2012 a kei pen. Vei ka nei nai ta maw? 2012 pan tu ciang meeting thum vei nei maw? Nung thum vei zong kipung kei mai in teh. A kinei pha lo hi mai. Lungkhamhuai simsim pha dai mai maw? Lungkhamhuai ci leh lungkhamhuai hi mah. A yang, president le secretary te, amau sem zo in a, na. A dangte kuppih kul lo a lemlem sak lamin la leng zong hoih maw? Ok. Kei view khat bang bang a, CEC bang in a, 15 bang nei lo maw? CEC ci pen a party khat i a ZCD a tha na dia tawh min ngaihsun leng kei muhna bang a. Bang ci dia thupi pen maw, a thupi khat suak ai ve. Ai cia CEC te bang in a, kimu zel in gentehna na. Tun no tua na gen na mel kum khat a thum vei. Kum khat a thum vei lo na tu ciang ciang bang thum vei bang. Hi mawk in, a taktak in CEC te bang kum khat a thum vei, li vei, kha thum in khat vei, ta vei, li vei bang hoih taka meeting nei zo gentehna tua vei sa i kitel dan pen hi cina, i nasep nai ciang ai cina. Tua kitel kik ciangin ahi zongin mate kei i movement khat ahi zongin i party pai ziang ahi zongin hi cin puah pha nei kei tua ci ni ci khawng hi ta kikum din tua dan hi de. A ZCD mi ta khangto dia um kei bang maw. Tun a CEC te zong meeting tu ngei lo. A ZCD party makai teng a EC khempeuh na meeting tu tak cim lo hi ciang a hi ciang tun ci zong Topa thu kai ci di mai lo dia maw. Tua hi pawt ai. Ok, nang muhna hi leh, nang a makai hi leh cin. Kei a makai hi leh. Ken kum khat a tawm pen meeting thum vei li vei. Thei leh guk vei bang li maw, kei leh tawm pen quarter khat khat vei maw, kha thum khat vei bang. Dei kha mai ding ci ni maw. Ai ken kei no i dinmun bel thei keng in maw. Bang hiam cih ko ZIUS bang a pen i board te 21 kep hai. Kha sim phial ni kai ve wa meeting maw. A kikal a department te na tuam tawh kisem lai maw. Tua nung kicing lah kisa pian maw. No nang bang makai, nang na lai bang meeting tu kisai a. Meeting pen kum khat in a tawm pen nih vei thum vei bang nei na hoih na maw. A kei leh hi dan hoih lel kisam lian lo kei na sia. Amah, nasepna khat peuhpeuh a pen kimuh khop, thu kikop a hoih pen. Ina kumpite bang mahmah zong amau 4 လပတ် cih khawng maw, 6 လပတ် cih khawng, 3 လပတ် a zang om maw. Kha thum a khat vei cih khawng, kha li a khat vei, kha guk khat vei cih bangin. Hih thu tawh kisai in bel, hih thei hi le bel, kha thum in khat vei peuh mahmah, ahih kei leh kha li khat vei cih bang maw. A haksat mahmah le kha guk khat vei, kum khat in nih vei. Tua ciangin ah, annual dan khat zong om le a hoih ahi le tak a. Annual. Kum cin. A thupi deuh in maw? Ci khawng hin. Tua dan taktak om zo nai lo dan ahi ve. Ok, physical a no kibang lo. Hon khat Yangon a teng, hon khat Naypyidaw teng, NP te bang maw? Tua ciang pawlkhat te Tedim kim a teng om dia, Tedim Tonzang kim a hon khat om dia. Om in a tua bahu i si taktak bang bel Zangkong, Yangon kitam om center pen he. Yangon kitam om tam pen kiom hi he. En toi le kimu nang, kimu nang mah cin a haksa lo dia bang maw, Naypyidaw le Yangon a teng om lo cin a kim pia hi dia bang cin. Sawm leng bel, bang cia 50% a lang bel a val mahmah de ve. Zangkong a maw. Pen na kha thum khat ve bang nei na a gamlate pen kha guk khat ve bang hong pai zo le. En tua dan i le khantoh gimnam ding maw. Tua na kong cihna pen a dang hi lo in a bangzah ta i pil a i siam zong kum khat a khat ve zong kimu kei leng i pilna i siamna i zat man hun ding zong om lo maw. En tua hi na en tuna na cih le meeting vai i gen le tun ZCD te pen a sem zo kum thum bang i khin ta maw. Kum thum kim hi ta cin i khin na sam kei na. En i election kik ding pen kigin khol kisam ta mai thei. Kisam ta mai. CC te tua dan ki thuza tun meeting pen kimu lo hi bel cin maw. Hi dan le gen dan Viber group ahi kei le email group thu kizakna na nei no group message ahi kei le group email. Tua zong om lo. Tua ciangin ah mailam a kum 20 kum a dia zong tu dong kikupna om lai lo. Ahi hangin a kitel ma-in pen ka kikupna khat uh. Tua a MP a ngah peuhpeuh in ah a tungah kei om lo kha na sung a na khensat uh bang hiam cih leh a ngah peuhpeuh in ah sawm ah khat maw, 10% pen Zanponghuai ah MP ngah peuh in maw, Zanponghuai party Zanponghuai ah hi ding ci. Ken ka hih teh kei bel ka up a pau thei ka hih mahmah hi. Seh sawm suah seh khat Pasian a hi. Leitung vai a ciang seh sawm suah seh nih hi. Ciang ken ka hih leh hong kileh thei kha ni na MP ten kha, a kha sum pan a 20% maw. Fund a theh ding a kici hi. Tu pen ko kitel khit zawh MP a ngah teng ahi zong ko committee ten zong kimuh khopna om nai lo. In hi US kong tun uh teh a kithuah, a kimu kha pan. Kam lian te kong tawh bel amau niangtui sa kithuahthuah a hiang, hoih taka kimuh om nai lo hi na. A sum zong a na piapia hiang sum kem ten ama tung a tung maw tung lo zong ko theihpih lo. Sum kem kua? Kumar hi ci ngei. Oh, Kumar. Tedim a, Tedim a teng lai bia? Tedim a teng lai. Ah, okay, okay. Ama kiang a bel a sum a om le om in cin maw. Gen om na nei bia? Don lo. Pakhup. Okay. Tua hi leh kikhel ding hun khat om na sa hia? Kikhel bel, khel huai tham ka cih ciangin ah, tun EC bang pen kipawlna khat peuh ah tam kineih kul lai mah. Tun tam tua zah cih zong ko ah bangmah om nai lo. Ngap tan veivei sem in ah. Ngap nawn kei leh khawl a kei leh kidah i kei a leh president maw secretary in na na phiat dih cih dan in bang cia naupang vai lai pian, tua i kalsuan dan maw. A taktak in kum 5 tam ahih leh kum 5 tam khat ciangin kitel kik dih maw. EC teng kitel dih zong zong mipi in tel leh zong a hoih. Member ten tel. Member ten tel leh a hoih dih lai. Tua bel bangmah kigel nai kha lo dan hi lo kilawm. Okay. Tua te pawl bang gel in hoih san ka ti ziah, nangmah man zong gel in a lawmte kiangah bang cia tua dan tua dan ci-in ah advice bang pia dih maw, suggestion khawng ahi zong pia dih. Bang ci na cih dan a tam nei leng hoih maw. Tuni khawng a zong kitelna ci ding kitel Zomi Innkuan Forum ahi zongin, ZIUSA ahi zongin, ut tantan ngau tantan sem ci mawk leng kuamah nong ngap khol lo mai thei. Tua zong na pen a tam i neihsak kei hoih lo. Tun gentehna gam khangtote bek zong hi USA bang en to zo leng president kum 4 tam i ve maw. A ut lai hang vua mawk sep thei lo in a lan to kik un a candidate bawl to tua a cin uh leh ngah. Ci dan a en dong tun kum 4 maw. Kum 4 bang bel hoih ve tua party kician khat hin maw. Kum 4 a tawm pen bang hi din kum le kum 5 bang hi din nei din no CEC ahi zongin ah, a tua lo a ZCD ngiat mahmah ahi zongin maw. Hoih tak tam nei sak ding gentehna pu bangin ah, ama dam lai sung teng makai pia sek a sem leng tua lo dangte bang laih mengmeng leng in a hoih lote ci ei mi sung bang ve ne khat i kicih ciang kha sian kitawp ziau. Ke laih kei unan ke cin a lehlam a kiom mawk in tua ci lo zong in a beisa tam a nang na sep dan lo tua den hawm tho ai deuh ci tua ci deuh ci khat kigen in a hoih lam in kila leng. Tun gam khangtote bang interview te leng tun makai te bang mau interview in ah Na tua ci la hoih lo hi ta, tua ci ta ci, heh na dia tua lo in. Ka hoih lo na cin a hoih ding lam pa mau, ka tua ciang mai kum ciang lan kik leng tua ci ding, tua pen tua lam pen cin kigen. Ei mi le kikhasia ina, bangmah siam nawn lo. Ci lai mai lam cia, tua lam na ta mong ne la hanciam na cin hoih sa, kei na, tua. Tua pen dawng hoih mahmah in a, yang ken na hih nei nung ei cih te kei tungah thu om. Kei hanciamna bek tawh piak lo dei ciang. Hoih, hoih mah. A kisap le lai hong khakpih nung ei, Zomi Innkuan ten. Lai khak le kisap le maw. Ina, i lungnop lohna bel hi hi maw. In campaign ong na, tun a beisa te bel kimaisak le ni, a beisa te bel en i fix thei om nawn lo maw. En i khut sungah om lai pen tua a tawm pen kum 2 a cian lai pen i zang siam hiam, i zang siam kei hiam pen ong thu mahmah ni. Maci le i zat siam le MP te na sep tung tu zong kisai in cin maw, tua thei ni kigawm in cin. I zat siam le election kik ciang eimah lungdam ding. Ei kigin siam kei le mi na ei sang kiging zaw khong na om le maw, in election kik ciang ong baih lo thei mate. In tua pen tua kum 2 a cian lai sung bang hi le nang bang teng hi le kilawm sa na. Member khat na hihna tawh maw? Member khat hihna tawh pen, bang ci dia, bylaw i ci dia. Pen, party bylaw zong hoih tak kinei hen la maw. Tua zong hoih tak om nai lo maw kina. Term zong nei mai ina. Tu ciang ina fund zong zong in maw. In mai kum a di bel nasia taka kum 2 bek. A taktaka kum kipat a term ngah kita, panmun i ngah kipan a kik dia, si zong dia kisemsem i tai le maw. I nasepna tungtawna mi i hong in. Tua pen MP te zong a kuamah te ken bel. A kik a dia i kipat a ke, tuni a i kalsuan i kampau nangawn pen 2000 le kitel kik a dia, bangcia me zongzong hi tai le maw. I pau khel le zong me a kiam. Kam hoih i zat khak a, i gamtat i sep hoih khak le me a khangkhang hi le le maw. Tua i mana hanciam, ngaihsut huai mahmah pau zong kidop di tute. I mipi i deih bang hiam, mate. Ciang ngan le, ngah kei na ni, i gen kei hang ina, ei uliante tawh kithei i te, kingah le li cih pen mipi in tel khin lo ai. Ai ang mipi zak nuk pen bang hiam cih, ngah le ngah lo i lon. Thu un gen pon khat un ngen teitei le. I maw kai le maw. Za nuam pong e. Ci hin tuate zong ngaihsut huai. Ai ang tua pen MP te dinmun in maw, kei dinmun in zenzen kei na amah, kei ngaihsutna bek kei tua lo. Ai ve MP ten a sep ding a i hoih i sak maw. A sep kei le a gen masa pen ding pen CEC te hong kilamen ai ve. Na deih siam nia in no, a ZCD Foundation pi nei ciang ua maw. In na gen lel lel cin, amah zong siam in, siam lo ka sin ai kei maw. In a yang khat veivei pen mipi in zong tel siam lo maw. A siam lo zong gen tena ko ten pia maw. Ci ta pua a sian pia na zong mipite tungah a pai dik kisa pai taka maw. Ko hanciam lo lo, ko hi te sa hanciam maw. Nunga Pu Thang No ta pua gen te pua lo pua la maw hi te sa ma hi ci gen maw district vai ta pua kipan maw. A ti hi i nai ngon pua, i census result vai te maw. In tua dan hi na, tua ciang, i tua i le, no tun nang a son vai ciah kik ding maw. In i hong deihsak bel tun a active sa tham ding ka deihsak maw CEC. In ko Zomi Innkuan US a semte lam pan ko hawh thei om ia, na active zawk na mana. A thu a bel ZCD pen ZIUS kisai lo maw? Kisai lo a thu hi napi na. ZIUS te i thu kitam man zaw. Makai ten maw? Hi lam i thu. A hoi bak a hong ngai veve maw? Ngai tham, ngai tham cihte, tu tunga me ngahna zong, panmun ngahna zong, hi lama tampi tak ten, ei mi ten maw? Tha na piak uh cia kingah hin. A piattat a, a tampi a, a kizo lua hi lo ahi ve. In hi ten, hi lam pan dinpih kei leu zong, a kingah lo thei zanzan ni hi na. Hi tungah kingah mahmah maw, ZIUS tungah kingah mahmah. Tua campaign sai maw, ciang khai te mong sum tampi sang zang zo mai. Zang zo, a government a siam lai takte i ciang maw. In tuna bel ZCD ten a kik ciang ngah kei le, ei a nang hi ta ding, a government i ciang maw. In, ai ve, in, kei bang a ZIUS tangin hong gensak thei kei, kei personal mah kei le maw. A kisap le zong, CEC ten meeting i tam nei tu le cin hoih tam ci hong lai na khang mai thei maw, Pu Kap Lian te, Pu Thang te maw. In tua lo meeting lo, dena fund vai gen cin maw. Fund a kicing ia, sum a kicing ia, a kicing kei ia? Sum kicing. Tua camping a maw? Hello, tua, tuna, tua kum nih tun sum na nei uh, a kicing ia? Tun na sem nuam le cin sum a om dia? Tua pen ko kimu ngei lo ka cia, a taktak a meeting bawl hi leng ah, nambat khatna ah secretary in ah report hong piak kul lai ve maw. Sum kem in sum tua zah nei a ngei ci hong report a kul lai ve. Tua om ngei lo ai cia, ko sum bang zah nei ci thei lo. A dangte va dong leng zong kitot dih hi ta ai maw. Ko treasurer pa kiangah tua Lian Tuang, ko kia Lian Tuang, ZNU treasurer, board member ken a ching mui a dong thei. Kitot na ngam lo man a statement hong khang ziau thei maw. In a statement a bek le hi statement ka bawl khit khit tangah kum 2000 3000 zat bek ngei ci man hong gen thei maw. Sum balance kidot pen kia kha sen nang om lo ci mai ni, ai ding zong kidot ding. Board member khempeuh i thei ding maw, hizah kim nei hang ei, 20,000 kim nei, 30,000 kim nei hang ei, income hizah kim hi ei maw, hizah na hizah kim hi ei. Tua mah banga hi i Kawlgam ah zong CC khempeuh in thei le kilawm ei sum situation maw, a general a number ahi lian kei zong 10,000 kim, 20,000 kim, teng nih kim ci dan maw. In tua kong dot beh sawm hi na, i ZCD ten dena na gen tua EMP ten 20% bang pe mai thei a income pan CC a ding maw. Like that. Tua teng kicing khol lo mai thei mi le campaign sawm ran ding le. Ping kicing ken te. Ai ciang a no fundraising lam khawng nang na thei khak a om dia, dena balance thei lo ci ciang lo haksa mai thei maw fundraising hi ding le. I mihaute tawh kizop, i ZCD ong ngapi veve, i mihau sum nei zaw deuh ten ong donate, sum ong pia khe nuam khawng om dia? Na tua dan pian plan om ngei lo maw? Tua pen kikupna zong om ngei lo in. A hiang deihtakin siam le pen kipia nuam. Kipia nuam. A hiang na, ko sungah pen puan le mi ta, min ta mu om lo. Hi lel, zong kitheihpih lo. Tua cianga Nashville ka tun hi a, Bowling Green a, tua dan man kuppi na. Ko MP te tu teng nga ta hu kitel cil din maw. Ka ku ka kong hu hi cin. Ken tun za pani hi. Ken tun a za pani hi. Ok. Ai ve. Tua lam zong kipawlphat ding om ding ai ve maw? Ai ve. Tua advice hong pia thei nia kisam le maw, in sum report dan, in a sum sayen bawl dan. No, thei lo kei nu cia. A yang, ko kha kei lo ma thei, bang zah nei hiam cin. Dong leng kikhan man thei ve maw. Kha bang zah, kha sum sang kin tua, tua zah. A yang a sum kemte kiangah om tuak khol lo. In kidong leng zong om maw, om lo maw, om lo hi kha le om ngeu deh ciang a. Ai ve. Ci hi bilbial hi gam pai dan maw. Tun hi maw kina khat ve ngaihsut ciang lungzin huai zen a hiang, lungzin a di lam sam ke kipuah to ding na. A taktak ve kei bang ka na muhna maw, ka na ngaihsutna maw ka. Hi tak pan khawng a ngaihsun in ZCD bang kimuang mam ve tu laitak. Kawlgam a dia Zomite dia i government pi ve maw. Ina gam le lei nei lo a ngai a government no khat ai ve. Ina e tua government khat bang hin budget hi ta pen dan in nga hang ina. Hi ta sum ze hang ina kile ZCD na tu kum ina bang mai le ZCD min tawh khangno mun dang a gam dang a pi lo te nu te pi na sin kha kia nge ci khoi zong. Ai ke tua min tawh khangnote i ai ke le u ha mai phial tawh mi lam vai i politic lam khawng ong kin na ding uh na. Campaign khawng kite, ai kei le bang ci dia, a tuamtuam political a lai bang a khat khawng mate awareness khawng bawl hang e, ci khawng i neih dia kilawm e, kei bang ngaihsutna, ZCD bang muang mahmah i cia, no ZCD te makai, CC te bang na makai na diang ding ina. Tu laitak bang i Zomi sungah i Kawlgam dinmun tawh e le hang, ei mi khawng pe a kiniam mahmah pawl e ve minam vai a. Tua i cia bang hang kiniam hiam. Tua ke a pil siamte bang hi research khawng bawl sa bang hang kiniam, ai ke bang ci leng khang tu ci bang hi. Tua tungtawn a fund bang zong ding. I te din ZCD te makai din, CC te bang makai din tua tawh. Khangnote i minam pe hi na, mailam ah minam pi cin minam lian gam khat i neih zawh nading, state khat i neih zawh nading. Ci hoih ka nuna na hi leng ci na hoih din tun. I ngaihsut cia lungkham huai maw, hang mailam ah kipuah pha thei maw. A taktak a bel kei bel a pau pawl hi na. A yang meeting om le bel ka pau nop a tam lua, meeting sam in a ci ci kai ve. Ka gen nop tam mahmah. Bang hang hiam ci le ZNC party a kiphiatna pen a tangthu i nung theih cianga sum sen khawng hoih tak kisit lo maw, sum sen khawng om mel lo dana kiphiatna hi zaw ai ve. En bel hong kikihta hong kiphiat ciang cina a thusim pen tua na hi tuak zaw ai ve. Tun zong ken ci kei hong kisit leh i sum sen i lah theih ding om kei leh i party zong kiphiat ding a lauhuai hi ci-a a gen zel ka hi ve. In tua zah dong ahi ve i ci ni pen, i ci ni pen maw. In zum ci-a fal kician nangawn om lo. Tun a za phial zong phamawh lo, ken a man ka gen. Sum sen kisit lo, sum sen sitna om lo ding ahi ve, sum zatna, sum zatna siangtak kilak thei lo ding ahi ve. En tu ciangin a nung in a khatvei meeting sam in a, kei pen phone hoih zang ngei, zang zo khol lo ka hi ve, kei a pen tua a mekte pawl hi na. Lawmte na meeting sapte message a kong, message tawh kong sap hi ci. Kei ki phone ah, a sen sang zang lo ka, ken thei lo, ken ngah kha lo. Nang smartphone na zang lo maw? Tedim a meeting ding pen a pai khit uh teh ken thei. Tua message kong khak hi ci. Hih pen, hih party khat in nasepna pen message bek hi lo hi, lai mah zong, ahih kei leh phone zong tawh kitheihsak, kizaksak phat hi ahi lo maw? Kum a ia tua pen. Nikum sawn hi a, nikum sawn. A nunung pen maw? A nunung pen hi ta mah in teh. Me ngah khit ahi ve. Tu khit ciang a, bang hong om lai hiam cih leh, a meeting ni pen ken za, tuni a meeting ni ding pen ken kam pen phone sep to. Aman ken bang teng kikuman zong thei lo, aman ka lametna, kei lametna, nang meh bang dia meeting hong pai lo nang ci ding khat. Meeting na nei ung in a, ci hong gen ding sa. Aman gen lo, a meeting nei lam gen lo na, Mualpi lam a pai tung e. Tua lam a pai in a, siang gen le. ZRA te tawh a va kimuh tung e. Hai ci na ia tua kimuhna. Tui mu e. Tel ke. Hai ci hoi tam. Tua pen MP a kicin khit maw? A kicin khit. Tua la va pai in a pawlkhat in hong suak ahi ve, pawlkhat in hih phiat phot un hoih lo hi ci. Tua cia va kimu uh. Kei zong kei suak ahi ciang a, ken ci to pah. Hih khawng pen, hih mi gamdang hih, hihte tawh kimuh zong a hoih lo hi. Meeting zong sam lo kei heh pah maw. Tua cia ken ci gawp e. Ngen amah bel nuam lo. Nuam lo ahih ciang a, Sydney pan tua kipan kei nen thei nawn lo. Ken Sydney pa ka et theih loh pen bang hiam cih leh, tua MP ding kusale long ding ka teel lai uh a, ka teel bang uh a ka kikup ban nan sem lo in a, ko theih loh a amau kusale long ding tua teng ciang ci ngia ziau ahih ciang a, kei a heh lua tua kipan ken Sydney pa hopih nawn lo. In aman kei heh lam zong thei khol ken teh. A yang tua kipan Sydney pan kei en thei nawn lo. A siang mah hi tua. Tu ciang a khatvei Sen gam paina ding om in a, kei min kipiaksa pen ka thei lo kal a amau ka min na na lakhian mi ama tupa na theh. Tua kipan kei bel Sydney pa zong tua tu dong kiho nai lo kiteel a kipan. Hi tua i ci ni siang gen mahmah ta hi. Ha, tua bel a piangsa ci ni maw? A piangsa. In tuna a thupi na piangsa te bel kina khasak thei lo maw? A mailam ah a hoih ding ei maw dei. Ei nang hi ta leh, ei kikal a kizopna hi ta leh, ei ZCD bu hi ta leh, bang hi ta leh. I mimal vai zong thupi na hi te, a thupi pen ei mi bangzah ta, ei mimal sawm bai khat a om phial zong. Kawlgam ah minam bup a ding a hong kiam le no mi 15, 16 te hong kiam ahi ve maw, Sydney pa te le no hi ta leh. In tua i ciang a mipite i khualna a mi teng nih kim, ei Zomi bup i khualna a bayam khat i sep kul ahi ve maw. In tua pen ko kong deihsak mahmah tua bang maw, in tua pen simple mahmah thei lel maw i tun ciang. A masa pen a koi meeting khat nei ni ei. Tua kipan i zong campaign zong nai kik ta ding ahi ciang maw, ina i election nai kik ta ahi ciang ina kha thum khat vei, kha li khat vei nei ni ei, agenda nei ni ei, agenda pass te mite hoih tawh in hi ni ei, si ta puang mate. Tua ciang kha le khat kikal ah kithei siam lo na om khak lo zong mate, hoih tak kigen ding. Kimai, ei mi tawh kimaisak mahmah le viang mate, kihoih tak kigen peuh le. Tua hi ding na, Zomi bup a ding na sem leng hoih nam hia? Hoih tham in ci-in ah, ko pawl in ka gen nuam kimang dek lo ding in ah. No a zahtak hih lam pan khawng in ah bangci lawmlawm nei uh a, meeting bek na bawl na kipuahpah un cih force bel kisam in teh. Thapiakna maw? Thapiakna. Tua bel kisam leh mailam a hanciam tawh a i puat hi kisam mate. Bangmah leh a beisa te la lawm dong lo ci dan in ah kipuahpah thei nawn lo in ah. Mailam bangci ding ci a, a beisa i piatanate pen bangci ding a, i buainate pen i solve kik a hoih tak a mailam a bangci khangto ding, i kim i kiang a minam te nong neh ci ciat tai ciang maw. Ei zong mi dan a picin na ding, mipil misiam i suah zawh na ding mate, nam lian khat i suah na ding kiu dai ciang a hoih tak a i din to thei ding mate. Ei pen democracy taktak i deih hanga democracy pen tuiphum sung pana hong kipat ta pen tu dong a zat siam nai lo hi na. President, secretary i thuneihna vive a kiom ai committee khempeuh maw. Ina member khat in tua i cianga hong kithudon lo hi lo. A taktak a democracy taktak hi le member khat in tua diktak gen a ngaihsutsak dih ai ve maw. Tua dan pen ei gamah pawlpi sung hi ta leh, kipawlna tuamtuam hi ta leh, bang cia democracy zo nai taktak lo. Tua bang na gen nop na nia. A khu ai zong bang. Tua tawh kisai bel hi lian kei na, kei ing dot nop khat mong ka ZCD ai lo mate. Zomi sungah tua party dang pan, NLD pan ahi zong, Chiang Khai pan ahi maw. Party dang pan ina Zomi min tawh na tua Cin Khan Pau hia. Tuate pawl, tua cianga hi NLD pan a tonna ngah pa, Hangke lam pan maw. Hangke lam pan. Tua le hi Suan Do Cin mate. Tuate pawl le i minam a dih khawng e le amau party dang pan hang bang ci dan na muh le na muh na hong gen. Kei muhna bel amah ZCD pen Zomi party hi. NLD ate zong Zomite mah maw. Midang Kawlte hong lut lo, Khalkha Falam hong lut lo maw. Tua ciangin a Chiang Khai ziam a tua bang mah, ei mi teng mah. Hi ina amau zong Zomi hong langpan na di zong om tuan, khua le tui i khantoh na di zong deih veve sa ing. A yang i Kawlgam dan ina amau i sep theih pen bang hiam cih leh i Kawlgam dan a maw, piak theih hi maw, nget theihna ciang bek mipi tang a pau thei. I deih khat ngen thei hi maw kina. Amau pia thei khol lo vai maw. In tua ei deih hong bat lohna amau i thanemna zong hi tuan khol lo. A hiang ina ngen pongpong le cih zong a nget zong om kham cin maw. Tua hi amau i thanemna ken in party dang a hiang bel Zomi puah nuam kente, deih kente cih bel amau zong Zomi mah hi na. Ut ta le ut ta kei le Zomi hi na. Koimah tai thei lo de te bel. Party dang a hiang ina Zomi it kente cih theihna om tuan sak in. Nung a Pu Thang Nawn zong gen ei, te bel amah MP Thang Nawn bel hi Zomi tawh kisai vai a maw, amau hong vote tang a hoih lam a maw, a hoih a hi nak le hong vote sak, hong vote pih uh ci a gen maw. Tua tawh kizui tawh line themkhat hong dong la le, tua hong dong na tung tawh. Hi party dang pan ina tua MP a ngah ten maw. A beisa hun ciangciang a tua NLD kumpi hong kiform a kipan maw. Amau minam a ding le i gam a ding, i Khamtung gam, i Zogam a ding na. Amau min tawh ngetkhiak ua a kong a the, a kiphaw a kisemkhia nong gen thei khawm dia. Tua zong gen thei khol keng khat Cin Khan Pau in a pulak khat pen la vanleng kuan vai. I zong sim khan a tel Facebook hong suak ken maw. Tua pen a lum a letpi khat hong suak gawp khat in a koi hiam. Kimu lem le ka dong ning ka cin zong sawtan zong mangngilh kha ning ina. Pi 8000 val cih hong peuhmah a dawnpa i nget, amah i nget le a dawnpa i dawnna a kilumlet gawp. A kisai, a kizawi tawh net lo khat bel hong kisuak in. Tu bel thei vengin tu lo amau nget zong lah hi kingah hi cih zong thei lian keng in tute ZCD ta MP te zong hi ngen in hi ngah cih zong om tuan kei in phuanphiu i kei, phuanphiu i lo ngan teng bel zong ngen ta kei leng amah kumpin hong piakpiak hi lele. Tua leilamna infrastructure, tute khawng pen i lampi lamna te maw. A kisap dungzui a amau a kisapna na budget hong kisap. Budget hong kia kia. Kua MP a kal kua Zomi a kei Zomi MP le naingan ye sem kia Kawlten sem tua a lo ni la. Galkap la un lai pet zong a sum neihna tungtawn a hong puahpuah hi leng tua bel maw. Tua le le hi Cin Khan Pau cih pen nidang a ta chairman cih te hiam? Hi kei in a, amah pen a khua pen Phunom, Khuano, Kam Siang, Kam mah, na Khuano mi hi na, amah pen myone, pyine pyinnya i mu let thauh hiam khat in, zalianpi khat in. In hih pa leuleu tua a sep lai-in pen Khamtung pyinnya i tawh kisai sia tampi ngen ngei in, tampi zong ngah ngei in, hih pa bel thupi leuleu. Ai ve, in i si sia vai ciah kiang nin maw, tom cilik a dang pai hang ina. A khawl lam hi ta ni maw. Kong genpih ding uh zong tam lo kei, no zong thei, no zong a khantoh lam no zong thei zong cin maw. A yang kong deihsakna bel kong gen thei maw, tawm cilik CC pen active zaw hen la mate in kimu mun zaw deuh leng khangto ding. Tua ding zong lamen uh, tua ciang zong na cih dan a kong huh thei om le zong kong gen la cin zong in kon lam pan zong maw in ko bel ana nei lo maw. A yang ko zong request thei pek ding ka hi ko lam pan zong maw. Tua CC vai i khawl man nang gen nop na nei a, nang tawh khawlsak, nang genna tawh kikhawlsak lo hen teh. Bang. Dena tua cih dan ni, tua MP tuamtuam in om hi ven maw, tua dena ZCD party na, tua laitak MP hon khat nei ve hang. Tua gentehna a minam khangto khin ta bang hi leng pen, tun gentehna ZCD party MP hon khat i nei ten zong nang sem ding. Maw gam khanto ni mah. Tun NLD sungah, ahih kei leh Cian Khai sungah, ei mi, Zomi veve, Zomi kampau sitset, Zomi sitset, Zomi sisan sitset pen hon khat om ahi ve maw. MP. Tuate bangin dong, tua a phuanphiu te lam hi ta se kei, tuate pen koi phon nin maw. Gentehna minam vai gentehna ina, i Zomi khanto le Zomi movement khawng ahi zongin, long term a ding, nidang a ding, mailam saupi a ding zongin, tua khawng a pen, a khangto kamsa pil lai deng pen hong pan ding ve. Ang tu ciang ciang kei muhna khat a pen gentehna amau pang kei cin a hong pang lua ve maw ka cih nopna. Mailam ciang mang hi leh a khangto hi leh. Tua koi party, koi party i om pia zong i hihna Zomi tua Zomi a pang khawm leng cih pen. Kei bang ka lunggulhna maw. Aya tuni ciang a pang kei cin a kei na i deih za kuam lam bang ciang na kisem khawm thei zawi nai lo sa kai ve. Ka cih nopna a ZCD party te a kia kisai Zomi cih pen khat maw. Tua khat in maw. Tua pen nang na bang ci mu hiam maw? Tua tawh kisai in bel, a mipi zong ei lam a ten zong pen tu tung a MP te zong Cian Khai pan zong Pado hong pai maw. In ZCD MP te zong kia lai maw. Ina ei hi lam pan zong pen ZCD MP te pen ei a deuh in kingaihsun sa in. I hopih dan a kipan, i thudot dan a kipan maw. A yang, Cian Khai pen bel zong bang cia midang hopih dan in leng kilawm sa in kei i muhna tungtawn ah. A hiang a i theihna ding zong a man pen, 914 zong nasia taka gensia mai cio. In, a Zomi zong ei lamet za a MP khat in than pe pha lo mah siang, siang gen leng maw. A yang hi pen kei muhna ah, a party vai hi kei zaw in cin mimal vai hi zaw in um. Na ci ciang? Zomi tha hong piak loh pen party i sawl i ken cin ah mimal vai. Amah mimal, Zomi na tha pe khol lo. Tha pe khol lo in teh party dinmun hi kei zaw in teh ka cihna hi. In tua le i hun zong sawt pian tan i CC vai nang a dang tawmcik ong lung lai min mah i CC vai tawmcik nang gen om na nang gen tawh khawl leng i na gen na peuhpeuh i khantohna ngai zong kha peuhpeuh. A thu a bel ei mi limlim pen na panmun bek kideih. Pawlpi sungah panmun deih, na sep sawm khol lo. A mi, i min tu liuliau le tua kilungkim. Kipawlna khempeuh ah mun kideih in na kisep sawm lo. Ina, okatha, president, secretary cih, tuate CEC cih khawng. A min in om le zeizai pung le kilungkim ina, na kisem nai kei. Kei a kipan mi khempeuh maw. Kei zong pa kipawlna zong a ka kihelna om ina. Tua bel kipuahhuai sa ing ei miten maw. Ai ve. Ai ve, na tun ciang nangmah man CEC maw kipuahna a na mapang ding ong lamen nung ei maw. Na hi thei zah ka cina maw, na hi thei valkan maw, na hi thei ton kei cin maw. Kan lo gengen ing ei, zong gengen lai sawm mah ing tua maw. Ai ve. Lungdam ei, tuna question a dang tawm cilik, khat le nih tawm kidong lai nin mai khawl mai na. In ZCD te tua i Naypyidaw a te tu ciang mate. Amah i performance ni na a na sep uh. Nang i lamet zah na sem zo ia, a sem zo kei uh ia, ta ciang i state level a zong tua bangmah tua i Khalkha, mate Khalkha te ina, i state level tua kituak ina a sem ding zah nang upmawh zah a sem uh ia, a sem zo na sa kei ia bang hang? Tua pen amau a taktak in ah meeting, Hluttaw a kah ma un ah paidan man hi le kei muhna pongmawk a maw, midangte koici pai bel thei keng in ah. A pai ma in committee teng ban sam in ah tun Hluttaw va kah ding ka hih ciangin ah bang pulak huai hiam, party zong kuppih ding. Tua a me san dah ne zong ah va dong hen la maw, va kan hen la. Tak ciangin ah hong tun kik ciangin ah tua ka Hlutdaw ah thu hi teng piang ei cih a party le a mesanda ne ah pulakna om le pen aw hi ciang na sem hi cih kikhan man thei le, kituat kingaihsun thei le cin tua zong om ngei lo ahi cianga va dot the thu dil ah. Bang om lo maw? Ci ding lo bang om lo, om lo mate. Ei mipi ten thei nuam ding e maw? Bang ding e. Na ong min kei phial zong na sep khat thei nuam ding e. Tua thei le ong thei siam ding maw? I lawm pan sem mai, i tangmi pan sem mai. Mawhmawh sak ding hi kei mate. A ong min zo lo bek hi, a gual zo zo lo bek hi mate. Tua a nunung pen pen long khawmpi banga tua Kawlpi pana ZCD Kawlpi a ukatha pa Nang Tawng. Thei ang mate. Nang Tawng Sia Do Kham u maw, nau maw? Vum Nang. Vum Nang u pa. Tu pa va kai ven na bel ang ka ngei lo tu tung, hi lam teng MP tong zin teng mi kisam na kai in cina. Ya ka zak kik ciangin ah amah Kawlpi a tun ciangah party mi teng pawlkhat sam lian in ah a thu teng mah dia ei pau in sian lian he. Report na. Report he, report pe lian i tua kai ve. Tua pen ei lama ten na pak ta mahmah he. Tua kisam communication no kizopna, i tangmite le mipite kizopna maw. Tua ciang tua ka kikhupna uh a tua thu teng piang ei, tua teng kigen ei, tua dinmun a om ei cih pen mipite le party in bel thei zaza le thoi kha di ei ve. Tua mah a hi ve mah a tan ko bang hiang ko in kigente zong leng. Tua ZIUSA ko Zo Innkuan forward ka ve uh maw. ZIUSA pen kum nih a nidang mai kum nih a khat vei ta kite. Tun bel kum khat a khat vei ta mai na. Ko bang ka kitel ma uh a bang mi EC meeting ahi ta nei ka ve uh a. Ka neih ciang uh a ko ei sung panin a kua representative di khat tu kum peuhmah board of director ah puak ni, tangmi khat puak ni. Hong kitelsak zo kei la khasia kei nin. Cia ko puak kei tu kum hia lawm tua hia i video zai pa lawm tu tam puak kei uh a. Puak in a hong kitelsak i me tampi mang ngah. Ci mai ni ko sa tawm khan mi ana active zo zo om hinte maw. Ko man ni mat thum ko ngah lo. Tua ngah lo cia tung kin tun tua khin nung pe ko EC meeting nei zo na lo. EC meeting nei zo lo ka cia tun mai kha ni khan ni khong a ni di ka hi ua. Tua cia ko tua cia tua pen report na ni kiri. Tu kum pen bang pen hia tangmi hia khat puak in a cing zo le cia tua na pen mai lam cia hanciam to le ci report le EC sep pi ten nuam sa di maw. Tua cia mai lam in a sep dan hi din te tha ki nga di. Tua cia ci dan a ua ba mi te ba ka pen Kawlpi kha pa pai a tun kik cia report in a tua dan tua dan in a i kalsuan ziau ma ni ai ke tua dan thanemna ni hangin a mai lam kipuak pa ni. Mite na khangto pen minam vai ci ahi zongin ei pen minam vai niam luang ci zong ong report leu ong gen kik leu tun gen dan ci dan a pute bang ong Zangkong bang pai sun Zangkong bang a party min tong ong sam di niang tui dong khom di. Tu tung pen ti teng pa huan na puak hong in a lot tuan puak na sung in a tua teng pen a lem le ngah khan in a lem kei le ngah kei in ngah kei khasia kei in mai lam a tua hoih sem ni. No yong ai de hoih den ne leng gen la bang mai lam a mai next a ma te tua dan ni ni ci kha. I minam a khangto le maw. In tua cia a mipite zong thangah lo ahi. Amau hi ngah lo khat gen, na Tedim district i ngah lo bel zong pen tua dan report bang ni le. A kingah lo thei mah hi khasia kei ni. Mai lam a lampi om lai, thian sum lai cih khong zong maw de. Om ni ni de. Tua dan report na pen om lo ai ve tuni ciang takpi a maw in khasiat huai sim. In mai lam a na na nei zel leu. Ci bang ken personal tawh maw de. Kipawl nai lo kei personal min tawh deihsak ing ci maw de. Kei bang gen nuam lai nge maw. Tua khat gen lai leng. MP te zong hi pan thu tampi in gen e maw. Tua gen gen. In mipite kiangah thu a val luan gen kei le hoih dei maw. In ei mi dan maw. Hong kiphat lo kei le pawlkhatte maw. In kei Kawlgam pan hong pai khawm kai te bel tua bel i ka sak lo na gen nai peuh mah kei ning ina. In tute kei zong tu tunga Sia Khup, Zo Sawm Khup kiangah hih party vai. In kei a ne ciat zong tampi tak om ne. Kei a yang a ne tek kei uh ciangin a cia i party kalsuan cia kuppi nuam e. Kuppi nuam e, ken message tawh khat vei hong hawh nuam ing. Cia message ka hal hong hawh in la ci lo, hong hawh ken la ci lo ai cianga. Hawh ngam lo kai cianga bangmah gen kha lo in tun tua tampi in gen kha in ka lungdam e. Na om sung zang tuam e maw. In gen khe khe ni ciang a next step pen bang hiam cih leh tua a problem te hi a haksatna te pawl piatana te maw. Sian sawm ding maw ina kipuahtoh sawm ding. I kigenna thupi pen i kipuahtoh ding i deih luat man maw, mailam ah i hoihtoh sawm ding. Khat le nih i makaite i MP te kei le i minam a dia nang sia makaite hawm thuangin hoih kei lo cia kigen sia lo na. A nasepsa hoih na pin, hoih ina, tua sa nong hoih zaw hia lai, minam hong tawi sa nong hoih zaw i deih man ina. Tua hi lawm Facebook a nei mate lawm le gualte hia. A nente zong kuaman za khiat lo ding mate hia, a kua khempeuh minam mal khat kimuh dan a i kineih lo ding maw. I pen mah le minam khantohna ding deih duan na nei ni tak pan a na sem minam nang lak khawng na sem i om ciang a i minam a liat ding kiu ding i khansa ciang i thuakna i feeling khat mate. Tua i bang khanna hi na. Na kisa mahmah i ve minam khawng mi nuai a hong luat ciang a maw. Tua ciang a minam i khantohna ding. I a makaite kuate a khasia lo dia, khasia dan a man la lo a, man a kipuah phat zawkna ding. Cih deihna hi mate kuaman thei siam ding ci dan hi. Tuate kei bang zong, kei bang pau lele. Tua i tu laitak a a buai pen bang hiam cih leh len nupa vai maw. Tua bang mah ken ka ngaihsutna ziau a pen, hih pen gamgi omsa pen tua bang ziauziau thei khol ken teh cih khat a ngaihsutna thupi zong a tuat lo ve maw. En khat vei a tua nasepna maw, company en dia a nunung ni a Sia Khaipi MCC te na breakfast vak maw. Tua lai a ko tampi tu in MP teng zong pai ve, kihel lai ve. In tua vai hong kigen pen ken ci pai a. Hih len nupa i tantang hial leh nambat khatna no MP teng leh a sujak phoih teng hong kivak masa ding, nong ngaihsut kei leh. Nambat nih a mipite i kivak kul le ka ci maw. Hih peuhmah nong taisuah hua leh, nong khahsuah mawk hua leh MP te nambat khatna hong kizang del le ka ci. Ahi mai ve maw. Tua ciangah mipite in thugen kuan om lo, ahi ciang ei tang dia thugen teuh ahi ciangah hih munah amau hangsan tak a hong din kul le. Ahi ve, i gam a om lai zong maw. Hih vai khawng ci hin. Kei bel tua ci, paupau ing zong, kuaman zong it khol kei le lai kei bel ka lawmten maw. Ahi ve. Tung kik leng zong hong kibuak mel kithei kei ka pawlten. Zo zung pan li bawk, absent na le cin maw tong ve zong a kisap le. In. Handal, handal zo le. I hun zong, i na khat sawt pian tai ciang maw tong lam pai pian ni na, i nang i opinion tawm cik i gen lo thei lo. Kawlgam ah i siamsinte, i siamsin kipawlnate. Zomi movement a dia nawngkaisa nei a, hong huhsa nei a, la nawngkai lo, la hong huh lo sa nei a. Aw, hih tawh kisai bel nawngkaisak luatna zong om kei a iang, i muh, i hih ci muhna pakat hang pe lo. Amau Chin cih. Chin pen na it mahmah maw? It, ina a iang a Zomi deih lo lua zong hi tuan lo. A iang ina, kei a bang tong kinai bilbel ai ve khat ve ka thugenna ken Zomi ka cih le bel. Chin a kici khempeuh pen ei Zomi a ci kai le maw, tu dong thu ka genna ka le. Mindat te dong nangawn a. Tua te Khalkha ten zong Laimi a cih le ei dong hong gengen ai ve. Tua pen nidang pek a kei khan yu chiat hi na. Tua pen, tua bel tu dong mah ka gen hi. Amau zong tua dinmun a pa ina. Zomi bek kici tentan a le i gamzai toi lua inte cih lamah a dingin a Zomi langpang gawp lua zong hi khol ken a iang amau bel, hihte tawh kikhen lengah i tagah lo kha ni cih lam hi. Amau a zong sia lawmlawm kei a iang i tu laitakin bel Chin hi hang va cihcih bel, mipi i thangah laitakin ah in hoih i sa, hoih i sa kei zong in bel, ei Chin hi hang ei cin hong pang vet bilbel le bel. Mite a dinah, mite in pi et zaw ding. Zomi hang ei zong pang le ci maw. Ai ve. Bang cia deih lo lua ai kia hong nial pian sangin ah, pumkhat thei lian hi leng bel. I ma vang baih zaw ding e. A Chin i ut lai le zong bang bang i Zomi i kici sawm vei zong a, hih i Kawlten Zomi an lo thei pak lo na kum tampi ma Chinte ma hong ci lai veve ding ve maw. A hiangin ah, ei Zomi ah cian kithutuak lian hi leng bel i ma vang baih zaw le. Ok, ai ve, in tuan, ai ve, in, ama minam na tawh ciang, a sang naupangte na hoih pen, nak sep pen e maw. Ya pen i sang naupangte na hoih. Hong palang pan i sam lo hang, hong sem khol lo pen lo, cin mai ni maw, hi Zomi movement ka cihna maw. Ama opinion bel tompi hin cin, kei zang na maw, Chin State om i ciang Chin zong pa, hen la Zomi zong pa le cin. Tua bang hi le la, Texas a om leng bang, Zomi Texas kisuak ding e. A pa ma Louisiana pang, piang phei leng, a state min Louisiana i ca, Zomi Louisiana kisuak ding e maw. En tua pen kei bang, kituaksak kei leng bang, ma tala mang muna hin cin tam gen non dan ni na. A tawpna lamah, US a Zomite nong koi ci maw, a thupi pen ina Zomi pun kipawlna maw. En tua kha khat kha nih nong sin song maw. Na muh dan. Bangmah le bel Zomi, US a te bel thupi a hiam cih leh, mun dang i tun ciang zong i gam i minam a kiphawk sansan tua pen a ngeina mah maw. Tu ciangin ah no, hih lai-ah no bek hi lo i Kawlgam a i mipite zong vei kik maw. Tua ciangin ah nasepna ding zong tampi phon, huhna tampi zong vai khat om leh hih lam vive hong kimuang pen ahi ve. Gentehna in ah nunga nikum lama min cip gawp gam tung gam 15 kum na. 15 kum in zong a tam penpen hih US panin ah, ei mi sungah maw, US pan lam panin ah huhna hong tam lut pen. In bangmah hi leh thupi lungdam huai. In ah minam nong vei uh, gam le lei nong vei uh. Tua pen lungdam mahmah. I gam in zong noptuam, i minam in zong noptuam. Tua in hawmthawhna zong om kei, lungdam mahmah. In an vei lai un, an phawk lai un mate. Ka kipuah ding khat khong na muam ia leh hong gen ding lai cin. Nong hawm tawh lo a. Kipuah di bel ai leh kipuah un ci thei zong om kei ni, i upna i mawk in pawlpi tam sang. Ko pawlpi bel minam tawh kisaisak lo maw. Khen setset ding in tua bel biakna siate keng na gen ding hi ve. In pawlpi peuh a mimal sawng tam zaw khak ding lai lo maw. In mimal zaw pawlpi 120 khawng lo ding maw. In ai ve in i khawl mai na no lam pan minute a sawt lo maw, minute 1 minute 2 hong gen la ta ciang nang a tawpna hong gen sak pen maw, closing statement na in a. Na ba tawpna tak. Ok, om lo maw, om kei la hoih zaw. Ken tawh khat kong gen. EMP te maw la lian ci zang maw. A mang a min Naypyidaw bang pen maw. DIW daw khong gelh maw, khuai a tawpna maw. Naypyidaw pen NYIPYI mate. DIW khong gelh, DIW taw ai ve taktak a. Tua na ngon a kitel nai lo i maw. Tua bel, tamu a Sydney lam khen. Tun bang nih vei bek gen khin ha. Spelling vai maw? Spelling vai. Daw le taw pen kikhial lam ta tawpna. Ai ve tua le, ai ve i gen a khawl ta, ai ve nang na gen nop a mi khawl mana, tua nang gen tua khawl khawl ta. Gen nop cih tuan bel om kei in bangbang le lungdam in a ZIUS te i ei mite hih zah na na om man un a, ei mi zong tun a lom a lom ang kizin ziahziah hi in a, nidang in a Mali khawng a UN khawng a kihih lai in a, hihte mangthang in teh US khawng va pai leu gamdumna tung le mangthang mai un teh cia, kei bang tha kong piak het lo in mangthang lo lua kisa in tun a, a ni a ni a kimu ziahziah, no zong ciah ziahziah ta in a, hih lam zong kilut ziahziah in, ei mi na tam mahmah na cia Mangpau nangawn kul nawn lo a, US gam a ei pau tawh khual kizin hi in, tua pen Pasian thupha zong ci ni. In tua i cian mailam ah na i sep khop theih ding hun hong tam mahmah ding hi. I mai pilna om zong pilna tawh i gam puah un mate. Sum le pai tawh i gam puah un. I ta i naute pilna sang pen bang hang hiam cih leh ko Kawlgam pan hih lai a sang kah dih peuhmah ngaihsut zaw ei Zomite gel zaw hi lo. A yang no hiah inn tual pan a sang pilna sang pen a sai sin thei hi mawk na i cian hih lai-ah pilna hoih tak sin in a gam na tate naute hih na pilna pen i minam le i gam a dih hi cih zong, amau sungah na la gengen un la. Tute ei lam pan a mipil sang pil, laipil in a a kah zo lo, bangmah a phu zo lo, hun khat om ahi ve. Tute a din zong lampi zawt thei a male in zawt in la, i minamte lai sin theihna ding maw. Tuan van khawm in a na sem khawm leng tak ciangin a i gam hong hoih leh nidangte company khawng hong kihih leh gam a ten Mangpau nangawn a kithei lo. Ei nangawn a, ei bang lo hi a, hong pai Mangpau a kitel lo hi lele siang gen leh. Hih lam a te mah in a i gam mah cia nong sep uh a kul de. Tua bel i sep khopkhop dih, i hanciam khop dih hi. Ai ve, lungdam ei. Zan 10 le minute 17 kim bang sa ta in maw. In na inn zong sawk in cin. I net zan kim pia nong interview lungdam maw. A pau lam man ta in ya intek te lam pan maw, tawm cilik, lungdam ko nang nei nuam ya president puin maw. Kei hong pang nuam kei ning ei. Ai ve, lungdam ei, tuni bang bang hi le nang na hi lam bang hi le na i 10 minute bang sa khin kei tam na tawh. Ina lungdam huai peuhmah ina. Na hun manpha hong pia nang zue sung zi na buai mahmah ding thei teng bang. Ya, u le nau hi Pakhupte khawng le na mel thei tuam zong tampi om kimu man lo phial zi na tuni ko Zomi Innkuan khawng te tawh na le hong kimu te lungdam mahmah ina. lungdam hong ko ing in a mailam ah mate i omna ciat a Zomi a ding zong i minam a ding sep thei mah sem khawm kithuza zel ni cih mate tua. Lungdam hong ko hi teng hi ci mate kei. Ok. Ai ve, ai ve, lungdam ve, man sa ni la. Lai, hong na piak. Ai ve. Lungdam ko in a cih ta ta kilo hia. Ko kipawlna pan mate. Hia lai, no khat hong sa. Oh, lai, lai, hi. Lungdam ve le. Ai ve, lungdam ve. Ai, ai.